لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Inaq emas pada jarin tiang, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Bersyukur tiang pelungguh samian tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq wah ngicanin tiang pelungguh samian kesehatan, kesempatan, serta nikmat umur, sehingga alhamdulillah sampai saat niki masih tiang pelungguh samian mauq gawe amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan karena rahmat dan nikmat niki pula, alhamdulillah, tiang pelungguh samian berada di penghujung bulan Rajab, dan insyaallah tiang pelungguh samian berharap tipaq Deside Allah Ta'ala, mudah-mudahan tinggal beberapa hari, tinggal sehari niki, tiang pelungguh samian kehadiran bulan yang sangat dinanti-nantikan oleh umat muslim, yaitu bulan suci Ramadan. Nah, tentuna bulan suci Ramadan niki adalah salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah dan sangat diharapkan oleh umat Muhammad, baik siq idup ataupun siq wah mate. Jarina umat Muhammad siq wah mate niki tentu, subhanallah, dia berbahagia dan senang niki nggih dengan kehadiran bulan suci Ramadan. Karena leq bulan suci Ramadan niki azab-azab diangkat oleh Allah. Pintu neraka ditutup oleh Allah, kemudian pintu surga dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, sebulan pul niki selama bulan suci Ramadan, jarina ndeq naraq azab kubur. Maka, subhanallah, para ruh-ruh dengan papuq baloq, dengan toaq tiang pelungguh samian semeton jari niki, subhanallah, ketika datang bulan suci Ramadan, tentu dia bersyukur leq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan begitu pun tiang pelungguh samian siq masih idup pun juga harus pantas bersyukur, kemudian senang dengan kehadiran bulan suci Ramadan. Karena, subhanallah, pintu-pintu langit dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa-doa tiang pelungguh samian diijabah oleh Allah, hajat-hajat tiang pelungguh samian diterima oleh Allah, serta dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan umat Muhammad leq bulan suci Ramadan, memerintahkan semua para malaikatnya untuk memintakan umat Muhammad ampun. Bahkan juga makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bon dunia niki, حتى الحيتان في البحار, sampai-sampai empaq-empaq siq leq laut, baik kocet ataupun beleqna pun juga ngendengang umat Muhammad ampun leq bulan suci Ramadan. Kemudian amal ibadah dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki nggih, subhanallah, maka pantas tiang pelungguh samian sebagai umat Muhammad berbahagia, bersyukur hadapan Allah diberikan bulan suci Ramadan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun tiang pelungguh samian tidak pungkiri, bahkan dalam ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan selapuqan umat-umat untuk berpuasa leq bulan Ramadan. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kalian puasa di bulan suci Ramadan, sebagaimana diwajibkan atas kaum-kaum sebelum kalian. Jarina selapuqan kaum niki nggih semuanya diwajibkan puasa Ramadan. Cuma sayang kaum-kaum niki ndeq naraq mampu gawe ya. Hanya umat Muhammad mampu gawe ya. Walaupun ite umat terakhir, umat paling lemah, lamun tebanding kance umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam, jauh. Nah, sehingga alhamdulillah, tiang pelungguh samian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tentuna inaq mas pelajarin tiang yang dimuliakan Allah, bulan suci Ramadan leq ambang pintu, di depan mata tiang pelungguh samian. Maka tentu harus tiang pelungguh samian niki mempersiapkan diri, baik mental ataupun fisikne tiang pelungguh samian. Karena ie lueq model umat Muhammad niki nggih, kaum muslimin. Araq dengan siq berat idapne dateng bulan suci Ramadan. Karena ndeq mauq aktivitas maraq siq biasa. Siq pada bajang mungkin lah nyalaq, kareng kane, kareng jemaq temu ngudut, kareng jemaq temu nyampah. Kan no bahasante kadang-kadang niki nggih. Subhanallah, seolah-olah berat bulan suci Ramadan niki. Nah, kemudian ada yang cuek, namun dateng, kene ndeq. Biasa doang modelne niki nggih, ndeq araq peningkatan dalam dirine. Dan yang terbaik dengan umat Muhammad niki, jauh sebelum datengne bulan Ramadan, masya Allah, persiapanne mentalne, persiapanne fisikne, dan imanne. Nah, niki nggih menyambut bulan suci Ramadan, sehingga di dalam pelaksanaan bulan Ramadan dilakukan dengan penuh semangat. Nah, niki nggih, dan penuh apa arana dengan amal ibadah. Nah, jarina inaq mas pelajarin tiang yang dimuliakan Allah, tentu leq dalam pelaksanaan bulan puasa leq bulan suci Ramadan niki dituntut tiang pelungguh samian untuk gawe ya dengan sebagus-bagusne, agar tiang pelungguh samian mendapatkan kemuliaan di hadapan Allah. Ndeq asal-asal puasa, nah niki nggih, asal-asal tebesut betusi lenteng langan selesai. Jarina ibadah puasa ni ya banyak hal siq harus tiang pelungguh samian perhatiang. Nah niki nggih, banyak hal, sehingga betul-betul puasa niki sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dalam sisi lain, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atasi." Lueq tiang pelungguh samian gawe ibadah puasa niki, laguq lapar doang mauq te kance melet nginem. Nah, tentuna leq dalam ibadah puasa niki, insya Allah akan hadir leq jelo Selasa niki, agar sempurna tiang pelungguh samian gawe, maka tejaga dua hal. Nah, niki nggih, siq pertama tejaga niki siq mbatalang puasa. Nah, niki nggih, siq mbatalang puasa. Nah, tentuna yang kedua adalah siq nyedang pahala puasa. Niki ya beda. Siq mbatalang puasa kance siq nyedang pahala puasa. Lamun siq nyedang pahala puasa secara hukum tetep nesah puasane, laguq ndaraq mauqne, lapar toq. Nah, niki nggih lapar doang mauqne. Nah, tentuna inaq mas pelajarin tiang yang dimuliakan Allah, maka anna lis-shaimi salasa darajatin. Maka ulama membagi puasa niki menjadi tiga tingkatan. Nah, niki nggih telu tingkatan. Shaumul umum. Nah, puasa kebanyakan umat muslim, umat Muhammad. Nah, niki nggih. Amma shaumul umum fahuwa kafful batni wal farji min qada'i syahwah, kama sabaqa tafsiluhu. Jarina kebanyakan puasana orang keumuman umat Muhammad niki kafful batni, sekedar ne mampu jagaq tianne lengan mangan ataupun nginem. Kedua, kafful farji, jarina tejaga ya nafsu syahwat. Nah, niki nggih. Lamun leq luar Ramadan, nafsu syahwat ni piran-piran temele, silaq ndaraq nyiliq ite. Lamun leq Ramadan, nah niki araq aturanne. Baik itu suami istri, ndeqne kanggo beporoq-poroq leq Ramadan. Nah, niki nggih ndeqne kanggo moroq-moroq ya. Itu pertama akan membatalkan ibadah puasa. Kemudian yang kedua, inaq mas pelajarin tiang, niki harus kena kafarah. Kafarah dengan siq begawean leq bulan suci Ramadan kance seninaq semamaqne niki, selain ne batal puasane, maka kafarahne harus ne berpuasa 2 bulan berturut-turut. Ene nonggaq lepas sejelo harus ne tulang malik. Ndeqne kanggo. Nah, niki nggih, ndeqne kanggo. Itu kafarahne. Makanya paling bagus, nah niki nggih, karena bajang ndaq naraq merariq jemaq jaq. Langsung betikah lamun bau suah Ramadan. Nah, niki nggih, sehingga belum tentu jemaqne pada nahan nafsune leq bulan suci Ramadan. Nah, niki nggih, muruq-muruq bilaun nyalaq. Nah, niki nggih, jarine batal puasa, dait kedua kena kafarah, kafarahne 2 bulan berturut-turut. Nah, dua jelo malik ye muruq ye. Nah, malik berpuasa 2 bulan, berarti lamun dua kali begawean, berarti harus dia puasa kafarahne 4 bulan berturut-turut ne puasa. Misalnya jelo kane puruqne ye batal puasane, maka 2 bulan ne puasa. Nah, suliqne muruq-muruq ye malik. Nah, niki nggih, maka kafarahne 2 bulan malik, berarti 4 bulan. Nah, 4 bulan puasa berturut-turut. Kane sai siq berpuasa berturut-turut, maka niki khilaf ulama. Araq ne siq mame doang puasa berturut-turut. Siq nine ndeq nulaq. Nah, araq ulama mengatakan nine mame karena duaqne begawean. Maka duaqne puasa berturut-turut 2 bulan. Masya Allah. Nah, niki nggih, yang pun suruq nahan, yang pun aran ibadah puasa niki kan al-imsak. Al-imsak niki bukan sekedar tenjagaq mangan nginem te pada saat ni imsak niki nggih. Laguq imsak niki bimakna menahan, nahan makan leq siang, kemudian nahan hawa nafsu endah. Nah, niki nggih. Laguq luar biasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala niki maha memahamin. Siq aran manusia niki tesade nafsu syahwat oleh Allah. Jarine kane lamun tiang pelungguh samian diwajibkan menahan hawa nafsu jelo lawan kelem, wah, ndeq temampu gawe ibadah puasa. Sebulan, lamun temame sebulan tetahan niki lah, begaq repot niki nggih. Kecuali lamun suah toaq-toaq, sang ndaraq angen lamun siq bajang-bajang, susah. Sang lueq te ndaraq mauq puasa lamun kan. Subhanallah. Nah, niki nggih. Laguq subhanallah, Allah Ta'ala maha paham. Allah ting maha paham keberadaan nafsu siq araq dalem makhluk siq aran manusia. Yang pokna diberikan keringan. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Jarine subhanallah. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Lamun leq bulan suci Ramadan, kanggo ite mendekati istri-istri. Lamun leq kekelem, guna. أحل لكم ليلة الصيام. Dibolehkan tiang samian leq kekelem bulan suci Ramadan untuk mendekati seninaq, seninaq te. Lamun leq kenjelo jaq up. Nah, ibu-ibu lamun araq ngendeng ame kakene tinjal. Nah, niki nggih kanggo ide tono. Jarine walaupun saran dengan nine niki ndeqne kanggo nolaq. Ndeq semamaqne niki nggih, ndeqne kanggo nolaq. Lamun leq bulan Ramadan, lamun araq dengan nine nolaq, tetejak ampunne sepaq semamaqne, maka sampe kelemaqne telaknat siq malaikat. Yen kenjelo tane nolaq, maka sampe kekelemne telaknat siq malaikat. Jadi ndeqne kanggo nolaq. Laguq ite siq mame paham-paham endah niki nggih. Seninaqne wah lelah ngediq, malik kan susah. Ya, kita situasi, nah, ndaqne sampe merdose istrinte endah. Dan sampe merdose seninaqte. Nah, lamun leq Ramadan, kanggo ite ndeq patuh jok semamaqte lamun ngendeng leq kenjelo, kanggo ite ndeq patuh. Oh, ndeq kanggo, haram. Nah, niki nggih. Jarine kanggo ide nolaq. Nah, papah niki. Timaqne gedaq ame kakene ndeq de merdose leq tunu. Nah, lamun leq ruan Ramadan, lamun gedaq ngediq ampun ndeq de sade ya gedaq ya merdose side dilaknat oleh malaikat. Nah, niki naos bajan tiang. Mungkin araq pemikiran leq siq bajang-bajang, ngumbe lamun tebedeket-deket tokol, saling tiq kanggo. Nah, niki nggih, ndak boleh. Nah, cuma siq begawean yang ndak boleh. Nah, niki nggih, lamun bedeket tokol tindoq bareng, jaq ndak masalah. Lamun siq begawean niki ndeqne kanggo leq kenjelo. Nah, niki nggih. Laguq kira-kira, terutama siq pada bajang, kira-kira ndak mampu menahan hawa nafsune leq kenjelo, dendeq bedeket tindoq. Itu lebih aman. Nah, niki nggih lebih aman. Walaupun setan ndeq naraq untuk goda ite, laguq hawa nafsu araq dalam diri manusia. Lamun ndeq tetahan, niki yang jadi bahaya. Nah, niki oleh sebab itu, kalau si para pemuda, si beruq merariq, nah, kira-kira ndeq mampu menjaga hawa nafsuna leq Ramadan, maka dijauhkan. Pisah taoq tindoq, pisah kamar taoq tindoq leq kenjelo, lamun kelem sila. Dibolehkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu puasa umum umat Muhammad atau puasa awam umat Muhammad niki hanya sekedar menjaga makan dan minum dan nafsu syahwatna. Nah, niki nggih, itu puasa awam. Nah, kemudian yang kedua, wa amma shaumul khusus. Shaumul khusus niki termasuk tingkatan kedua dengan umat Muhammad. Nah, niki nggih, jarine ndeqne sekedar tianne doang jagaqne dengan makan nginem. Nah, niki nggih, ataupun syahwatne, laguq lebih jagaqne malik. Nah, niki nggih, yang dijaga adalah anggota awakne. Jadi nah, anggota awakte niki ndeqne sekedar tiante doang puli puase. Jadi nah, anggota awakte mulai lengan atas, bagian atas, mata, telinga, todok, sampai ke bawah nae niki juga harus milu puasa. Nah, niki nggih, mata harus milu puasa, telinga milu puasa, todok milu puasa, iman nae juga milu puasa. Nah, niki nggih. Jadi nah, lamun wah mampu tiang pelungguh samian jaga awakte, nah, niki nggih, dengan hal-hal siq nyedang pahala puasa, maka inilah termasuk golongan yang diampuni dosanya leq bulan suci Ramadan. Man shoma Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Jadi nah, lamun tuah puasa dengan bagus, cara terjaga ya, niat bagus, ikhlas dan segala macamnya, maka itulah golongan orang yang diampuni dosanya yang sudah liwat. Masya Allah, niki nggih. Nah, kemasuk surga yang rindu kepada orang-orang yang berpuasa niki apabila dia berpuasa dengan sempurna dan bagus. Nah, jarine, nah, mas berjarinda yang muliakan Allah, puasanya orang-orang yang khusus, nah, niki nggih, jarine menjaga anggota tubuhne. Nah, niki nggih termasuk itu puasanya orang-orang yang soleh. Orang-orang yang soleh dengan umat Muhammad. Nah, niki nggih. Nah, jarine, fahuwa kafful jawarih anil atsami. Jarine puasanya orang-orang khusus, orang-orang yang soleh dengan sipacu taat. Nah, niki nggih ngelengan umat Muhammad niki bukan sekedar njagaq tianne lengan makan nginem dan nafsu syahwatne, laguq jagaqne anggota awakne lengan dosa-dosa. Nah, niki nggih lengan dosa-dosa. Nah, kemudian tentu inaq mas bejanteng simbe ya si perlu terjaga. Nah, niki nggih. Si pertama, ghaddul basar. Ya, si perlu terjaga niki adalah pandangan, penggitaq mata. Niki nggih terjaga ya leq bulan suci Ramadan. Nah, niki nggih. Do si bajang-bajang, poro-poro mantu YouTube, hati-hati. Nah, mantu ngenti HP, dendeq gitaq si ndeq yan-yan. Nah, niki nggih lamun menggitaq si bagus, ndak masalah. Lamun si ndeq yan-yan, ya jadi masalah. Ini akan merusak pahala puasa. Ndak tenggitaq barang haram ataupun hal yang subhat. Nah, ghaddul basar, mampu jaga ya. Nah, kemudian tentu juga kalau usahakan leq bulan suci Ramadan niki kadang-kadang penggitaq ni luar biasa. Niki nggih, siaran pengilang tani ini ya sekeq jalur tembus tipaq ati. Hati-hati. Nah, niki nggih, antara mata kance pendengaran niki ya sekeq jalurne tipaq ati. Apapun si gitaqne siq mata, wajibne idap siq ati. Apapun dengerne siq telinga, langsung ati ngerasakang. Ngidap ya. Misalnya contoh, kane tokol ite pade leq pinggir jalan, leq lebok no, atau leq mbe piun, taq tetokol leq pinggir jalan. Araq semeton jari liwat si kurang rase. Araq kan semeton jari si liwat kurang rase. Walaupun ndeq nepuniang siq todokte laguq matente gitaq ya. Sait sini lengi laluq, kan. Langsung atinte ngidaq no. Nah, niki nggih, apapun siq gitaq te baik solah ataupun lenge, langsung idapne siq ate. Sengken tiang pelungguh samian pelotot ya, maka saking besar siq idapne siq atinte. Nah, hati-hati. Nah, niki nggih, begitupun juga telinga, ia sekeq jalur langsung tembus tipaq ate. Apapun dengerda, baik solah dengerda, langsung idapne siq atinte. Lenge apalagi dengerda siq atinte, oi, langsung idapne siq atinte. Apalagi mangkat seberu araq dengan mitnah sida, laguq dengerda siq telinganda, langsung bangkal atinte. Langsung gedakte muncul, langsung tersinggung te muncul. Nah, niki nggih, karena ia sekeq jalur langsung. Nah, karena ia sekeq jalur kance ate, adeq tetep atinte bagus leq bulan suci Ramadan, jagaq pengileng. Nah, niki nggih, leq bulan suci Ramadan, jagaq. Jari nah manfaatkan, inaq mas jarin tiang, para pemuda, manfaatkan leq bulan suci Ramadan niki, adeq nenggitaq siq bagus-bagus. Mana Al-Quran tegitaq niki nggih. Lamun ndeq temampu gitaq Al-Quran, ya aran tepedem lebih bagus. Pedem. Laguq araq sopoq dengan puasa pedem ibadahne kanyan. Walaupun siq aran dengan luar biasane sampai Ramadan niki nggih, sampai pedemne amun todokne, walaupun pedis amun todokne tetap dimuliakan oleh Allah. Luar biasane siq aran Ramadan. La khulufu fammi shaimi atyabu indallahi min rihil miski. Amun todok dengan siq berpuasa niki lebih afdol, lebih solah di sisi Allah Taala ketimbang ambun kasturi, parfum, minyak wangi siq paling senger leq bon dunia. Ya, karena baris dawah buka aja telang su pedis ambunne. Pedis niki kan karena lapar penyebabne. Nah, niki nggih. Yang pokne, inaq mas jarin tiang, para ulama ada yang mengatakan makruh dan haram hukumne tebesikat leq bulan suci Ramadan. Imam Syafi'i dengan kelemaq sampai zuhur boleh tebesikat. Lamun zuhur sampai asar makruh. Asar gen sampai maghrib haram. Nah, niki nggih. Kemudian juga Imam Malik dengan kelemaq sampai asar boleh. Asar ke maghrib makruh. Abu Hanifah dengan kelemaq sampai laiq kanggo piran-piran. Boleh. Nah, niki nggih. Kumbeqne ampun makruhang siq para ulama, inaq mas jarin tiang niki, kumbeqne ampun makruhang ya, karena lamun tebesikat kane telang kemuliaan niki. Sehingga ambun todok dengan siq berpuasa niki lebih mulia di sisi Allah. Kane lamun tebesikat telang ya niki ambunne. Ya ampun makruhang siq para ulama. Peroang wah ne pedis-pedis niki nggih. Dengan pedis nu kan tau tenjagaq todok te dah. Ndeq sembal muni lalo. Nah, niki nggih kan, ndeq sembal muni lalo. Lalu kane kan aman ite muni kane araq masker ndeq semprot lalo te sampun todok te kan. Nah, niki nggih, subhanallah. Itu kemuliaan kita inaq mas jarin tiang. Nah, termasuk tindukne. Tindukne dengan berpuasa niki termasuk ibadah. Laguq mangkat basen tiang siq beru dendeq tetinduk doang temauq niki nggih. Pahala tinduk doang, ibadah tinduk doang temauq Ramadan. Banyak amal ibadah sekocet-kocetne tetap diperhitungkan oleh Allah khususnya di bulan Ramadan. Laguq ite je kadang-kadang lengan jeraq mangan sahur langsung plak tinduk, araq dengan ulaq sembahyang subuh. Tinduk sampai jam 3. Jam 3 tengari ne. Nah, ya sing ngebang asar beru nah cigah. Oi, starter Honda nung gelamang kerengan ti buka. Dengan kelemaq tinduk doang. Nekanti tinduk doang sampai laiq jeno puasane ular sawah arane. Ular sawah pin. Sehingga saran ular sawah lamun besur ni melengken doang pegawean nah niki. Timaq de karungan de cokeh ni deng ruit-ruit ular sawah. Woi, besang balung mangan sahurne dua piring. Ya jeraq mangan sahur melengken kaya jeng kelai. Ya bareh jam 3 beru ne cigah ngelamang malik nah, mete sedaq de buka. Ine ular sawah arane ne. Puasa ular sawah. Araq puasa kauq masih araq. Lamun puasa kauq no ya bekerem mandi doang pegaweanne. Ya karena panas tiane ya milih ne mandi kanyan pegaweanne niki. Jarine makruh kita bekerem lalo leq bulan suci Ramadan, makruh. Nah, niki nggih, siapa tahu nanti dengan bekerem te, ngentut ite, dan segala macem, tame aiq jok, dengan tame aiq jok segala macem niki dengan dubur te. Atau tebekerem bareh tame aiq leq telingan te, dan segala macem nah. Yang pun makruhang siq para ulama, tebekerem leq bulan suci Ramadan. De mandi silaq mandi, nah, ndak masalah. Araq sopoq dengan malik ni, subhanallah. Puasene ni, kalau puase macan ni. Araq puase macan, ye telu modelne. Puase ular sawah, puase kaoq, kance macan. Lamun puase macan nu, ye karena ye lapar, ye gedekan doang pegaweanne. Gedekan kaya selapuq omeangne. Nah, niki nggih, subhanallah. Ndeq nembu pelih sekediq selapuq melehne sumpaq. Ha, niki nggih. La haula wala quwata illa. Ya, puana kita menahan bukan segala nafsu syahwat kita tahan leq Ramadan, nafsu amarah juga. Semua nafsu harus kita tahan. Nah, di situ leq bulan suci Ramadan niki nggih. Jadi nah kaful basar, ghaddul basar. Nah, maaf niki ghaddul basar. Tiang pelungguh samian harus menjaga pandangan. Jadi nah niki nama sebenarnya. An-nazaru sahmun min sumumin min sihamil iblis. Maka sebut kadang juga pandangan niki senjatane iblis. Ya, niki nggih, pandangan tu termasuk senjatane iblis. Hati-hati nama sebagian tiang niki nggih, terutama di separa bajang. Jadi nah pandangan tu senjatane utamane iblis untuk menghancurkan umat manusia. Nah, niki. Kemudian nama sebagian tiang yang dimuliakan Allah. Selanjutnya di situ adalah termasuk hifzul lisan. Nah, niki nggih, leq bulan suci Ramadan niki harus temampu jagaq todok elaq te. Anjuran saran elaq ndaraq tolang, nah niki nggih, ya pun jelap perlu ngeruit. Karena ndaraq ngandek dia. Nah, jadi nah kebiasaan te semuni lantang. Nah, niki nggih leq luar Ramadan, khusus leq Ramadan harus kita tahan. Karena banyak, saking banyak tiang pelungguh samian muni, oi, munin te niki nggih den tutu-tutu, ndaraq titik komane, kalah-kalah kecial ngejos isiqne muni, wajib ne lueq salaqne. Wajib ne lueq kelirune. Nah, niki nggih, maka khusus adeq ndaq ne te memperkecil kesalahan leq bulan suci Ramadan, maka tahan todokne dengan muni, muni siq ndeq yan ndaraq manfaatne. Lebih baik fungsiang untuk membaca Al-Quran. Ndeq kawan baca Al-Quran, fungsiang untuk berzikir. Fungsiang ya untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau mun ndeq kawan wah manggelan todok te baca niki, lebih bagus plet pasang masker, pedem. Ende bergaul tokol, pasang masker, ndaq ne sampai muni. Nah, inilah manfaatnya masker niki. Jadi nah, adeq kita tutup todok te ndaq ne sampai muni siq ndeq yan-yan. Nah, niki nggih khususnya leq Ramadan. Apalagi sampai nyumpaqang, nah niki nggih ngakalang, menipu leq Ramadan. Nah, niki termasuk berpengaruh tipaq pahala ibadah puasa. Dalam riwayat Jabir an Anas radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Khamsun yuftiranna as-saimu." Araq lima perkara siq batalang ibadah puasa. Dengan siq berpuasa, al-kizbu, dengan siq ngakalang. Siq ngakalang. Nah, niki nggih dengan siq nipu. Hati-hati. Kadang leq bulan Ramadan ngakalang mu hal biasa. Apalagi ne bedang HP. Maksud beta dini, oh jauh dah aku ne padahal leq balene taun. Nah, hati-hati. Juga ini berpengaruh terhadap ibadah puasa. Al-kizbu. Wal ghibah. Nah, saling sebut sambat. Nah, niki nggih, ndaq tesampai saling sebut sambat. Bulan suci Ramadan. Naraq denger te semeton jari saling sebut sambat. Meton, ite puasa. Lamun pagah ndeq mele tebadaq, tepes tongkel de bilin majelisne. Nah, kane araq dengan saling sebut sambat, laguq nguping side doang, denger khusyuk, de bedenger, walaupun ndeq de muniang ya, pade mauq de kance dengan siq muni. Pade mauq te. Lamun ndeq temampu badaq ya, naup, maaf meton, puase ne dendeq saling sebut sambat. Lamun ndeq temampu badaq ya atau mampu tembadaq laguq ndeq mele tebadaq, lebih baik tinggalkan. Tinggalkan, bilinnya. Itu lebih afdol, selamet ibadah puasente. Wan namimah, ngadu domba. Itu lainan, lain ongkatne, itu lain ongkatne, tukang kompor ne. Kebetulan kompor rehok kadune. Jelap dengan beneng, jelap dengan panas. Nah, ini termasuk yang pona mayoritas penyebab azab kubur itu adalah an-namimah, dengan segera ngadu domba. Nah, niki nggih. Wal yaminil kadzib, dengan si bersumpah palsu. Bersumpah palsu termasuk. Itu akan, dalam riwayat hadis ni, membatalkan ibadah puasa. Wan nazru bisyahwah. Nah, termasuk yang membatalkan puasa dalam riwayat Anas bin Malik adalah termasuk dengan si ngilang ngadu syahwat. Nah, hati-hati si bajang-bajang, pere lalo nganti bebala nganti buka. Woi, starter Honda ngeceng, beta serame, araq cewek liwat. Ngilang ante ngadu nafsu. Nah, ini merusak pahala puasa. Mula pada pahala puasa. Oh, ngumbe lamun tekadu kacamata. Ya, pada kadang lebih aman ante ngilang itu telu macam kadu kacamata. Yang jelas, entah apapun dipakai, laguq dengan ngilang te berpengaruh tipaq nafsunte, maka niki yang menyebabkan puasa kon jadi rusak. Nah, jadi nah, di situ inaq mas bejentang yang merusak amal ibadah tiang pelungguh sami di situ yang kedua adalah hifdzul lisan. Nah, kemudian selanjutnya di situ inaq mas bejentang yang dimuliakan Allah, yang keempat di situ adalah yang ketiga, kaffus sam'i anil isgha ila kulli makruhin. Nah, jarine harus temampu jaga pendengarante, jaga telingante dengan pendengaran-pendengaran yang makruh, apalagi pendengaran si haram. Nah, niki nggih, bangkar seburu suara si haram, bea suara si dengan saling fitnah, suara dengan si nyumpaang, dengerte niki nggih, ataupun dengan si begibah. Nah, niki kan suara si haram. Harus temampu nutup telingante, mampu jaga ya. Hatta yang makruh. Nah, niki nggih, ongkat-ongkat si makruh. Nah, kane lamun tiang pelungguh samian ndeq temampu manfaatang todokte untuk membaca Al-Quran di bulan Ramadan, berzikir, berselawat, mana-mana buka HP, kemudian setel ngaji, tulu deket telingante. Nah, lamun ndeq tekawen ni, harus kita laparkan. Seandainya araq angen tekawen tengaji, goyo zikir. Nah, jadi nah, maman HP no lah ngaji, adeq ya HP no juluan tame surga kan cita. Kane kaluean tame HP tame surga. Si terakhir kaset, si ngebang bareh, tip, HP si ngebang juluan, si beselawat HP, ite je jarang. Angka juluan HP tame surga ke ite jemaq ni. Si rajin baca Al-Quran, kan ini kan HP. Ipuh ite muniang Al-Quran, HP kajan tepuni. Alhamdulillah. Nah, laguna niki nggih, araq manfaatna HP, akhirnya subhanallah dengerte suara dengan ngaji. Nah, itu bagus. Ndak masalah. Ketimbang tenyelemorang lapar, tengari tengah galeng setel ciloka. Kayaknya terdengar nih. Araq lebih bagus sih untuk kita dengar. Nah, niki nggih selain niki. Jadi nah dakwah atau Al-Quran itu yang kita dengar telinga niki leq Ramadan. Bila perlu lamun mampu remaja jontak besok tadarusannya jelo kelem ndak masalah. Ndak masalah, silahkan. Kelem tadarusan, kenjelo juga tadarusan, ndak masalah. Kenjelo, kelema, begilir, siang, tengarina, sampai sore, ndak masalah. Bila perlu 24 jam tadarusan Ramadan, ndak masalah. Subhanallah. Sehingga kalian mendapatkan jamaah juga yang mendengarkan yang baik. Nah, niki nggih si bagus dengarna. Subhanallah. Laguq ndaq ne sampai, ya, segera daripada gedekan jamaah dengan ngaji jelo kelem. Araq ide terganggu kira-kira? Araq terganggu pedem de dengar dengan ngaji? Hah? Araq ide terganggu? Araq? Ndaraq? Alhamdulillah. Lamun kanti araq jaq, berarti kekurangan iman. Lamun tekanti terganggu dengar dengan ngaji, dengar Al-Quran, berarti kekurangan iman dalam diri ta. Coba lamun cilokaq leq julun liwat, leq julun rurung de, julun balen de, tetabuhang ide, ndeq uah bae ngene sede pededemku. Masa dengan Al-Quran yang kita dengar sekarang masih kita terganggu? La haula wala quwat. Itu sudah menunjukkan kekurangan iman. Maka tiang anjurkan ndak masalah. 24 jam ngaji ndak masalah. Nah, niki nggih. Kalaupun misal mau ke seburu kita leq dingari misalnya atas jam 12, bisa pakai speaker bawah juga ndak masalah. Dia jelo kelem silaq daripada ngaji. Sisi kawa buka Al-Quran. Nah, niki nggih, jarina jamaah sedeq mau ngaji, mau ya mendengarkan Al-Quran, masya Allah, leq Ramadan. Nah, niki mudah-mudahan mampu niki nggih. Nah, kemudian wa kaffu baqiyatil jawarih min yadi wa rijli minal makarihi. Kemudian yang selanjutnya harus temampu jaga anggota-anggota awak si lain, termasuk maraq ime nai. Khususna ime ndaq ne bedemak si haram ataupun si makruh leq bulan suci Ramadan, ataupun si subhat leq bulan suci Ramadan. Si haram jelas. Nah, niki nggih, si subhat misalna lekaq, lekaq misalna bentah lekaq kelemaq ke, atau lekaq dengan tibuka misalna, araq kepeng truk kepeng dengan leq kemorong. Alhamdulillah ni rezeki nomplok nih, araq tekadu buka ngende misalna. Ah, itu termasuk subhat aranne niki nggih. Itu rezeki subhat. Al halalu bainun wal haramu bainun wa bainahuma umurun mutasyabihat. Si aran subhat niki ndeqne jelas hukumne. Karena subhat. Nah, niki nggih, kalau bisa ditinggalkan. Lamun araq kepeng enteng, atau dalam misalnya kerara truk kepeng dengan, lamun de mele aman dengan hukum, lengkaq. Lamun kanak bajang, ndeq ku yakin kena lengkaq aja. Lah, lueq de setoaq masih, wah, ni rezeki momplok ni, tulah susah ngende kan. Tapi itu dari segi hukum, dari segi hukum itu subhat. Nah, subhat. Araq misalnya leq teras te, araq puntiq ndeq tetaoq sepene, tau-tau leq teras te, tau naraq puntiq ngadu jelang gresek. Wah, ni rezeki datengan diriq nu, wah, bue. Itu subhat. Selama ndeq teman naoq sepene, itu kena subhat. Bila perlu Ramadan harus kita jaga. Nah, si berusaha baik leq peken, si bedagang leq peken, usahakan leq Ramadan adeq ime niki ndaq nengentiq si haram. Nah, niki nggih, leq bulan suci Ramadan. Karena semuanya niki akan merusak. Enainte pun juga ndaq nelalu mete rezeki lampaq rezeki si haram. Lamun araq mulai dengan niat salah, kemudian nainte bejempang lalu mete bulan Ramadan, ente kanggo-kanggo desuruq de mangan, maran de mangan. Toh juga ente puase ndaraq maknane, hanya kita mendapatkan lapar kance haus. Nah, oleh sebab itu, ya usahakan ente bejempang, bismillah, ente mete rezeki, mete rezeki si halal, tancapkan niat yang ikhlas untuk mencari rezeki si halal. Nah, niki nggih dengan niat salah, apalagi jempang te malik, masya Allah. Nah, niki nama sebenarnya. Nah, kemudian yang kelima yang dianjurkan niki nggih termasuk oleh para ulama, alla yuktsira minal halil waqtal iftar bihaitsu yamtali'u jaufuhu. Nah, lagu ni sekat warna. Si kelima niki dianjurkan oleh ulama, alla yuktsira minal halali waqtal iftar. Lamun bau jadi ndeq nesabol lalo isin tianu pada saat bebuka. Oh, lagu ite kadang-kadang kan mulai dengan dohor, wah, ui, meriap ina keke lepaun, wah, keradukan, ambun jangan, bareh jerasakne ngente kaya. Woi, ina dendam ite lengan awal, bareh jerasakne, pesang balung, lain nasi sepiring, wah, ngimbuh malik lueqan pengimbuhne malik. Bareh ndeq neman cendol, neman es, neman, ai, sabol. Apa manfaatne ulama melarang tiang samian kalau bisa meninggalkan hal niki? Karena ya niki nggih, bai wi'aul abghadu ilallah azza wa jalla min batnin tamla'u minal halali. Di antara fama wi'aun abghadu ilallah. Nah, niki nggih, termasuk yang dibenci oleh Allah Taala niki adalah perut yang terlalu kekenyangan. Termasuk dibenci oleh Allah. Apalagi jo sampai melengkok bebuka dah. Nah, niki nggih, itu sangat dibenci oleh Allah. Nah, niki nggih. Jarina tamla'u minal halali, walaupun itu sifatnya halal. Apalagi sampai dah lelah, dah beriak, no, bebuka juga, ini ndak diboleh, sangat dibenci oleh Allah. Yang pun dalam makanan niki dianjurkan oleh Rasulullah, sulusul lit ta'am, wa sulusul lil ma, wa sulusul lil hawa. Jarina lain temangan niki seperlu kakenan, sepertelu aiqna, sepertelu untuk udara. Baru tesehat. Jadi dengan sebeluiq senemangan belum tentu na sehat. Nah, niki nggih belum tentu. Nah, niki nggih. Kemudian termasuk nama seperjantang, termasuk penyebabnya terlalu banyak nasi bebuka niki, sabul bebuka otomatis akan berat awakna. Berat awakna. Nah, niki nggih berat. Yang pun kadang-kadang lu sabul lalu baru temu salam dua kali terawih mulai dengan nguam. Wah, kadang-kadang nguam. Buruna salam dua kali masih kareng lueq niki nggih, kareng balu kali salam. Wah, mulai tenguam. Nah, kontaan aluhan si imam nu, ngeremon wah. Anu, sisuq jadi imam ni, anu. Nah, subhanallah. Niki nama sebenarnya. Jadi nah, anak-anakku semua, terutama si pada bajang, si aran ibadah, si aran tenggawe sembahyang, baik sunnah ataupun wajibna, ampunna sempurna teterima si Allah Ta'ala, lamun araq rukunna. Sempurna tenggawe rukunna. Sekeq rukun doang sede, maka batal selapuna. Si aran ibadah sembahyang. Kane lamun terawih te suah bengan-bengan, lui, mah. Mulai dengan Fatihah, lamun teitung nuh, ang naras lai salaq tu, wah. Entenak doang setembace Fatihah, araq salaq teguyut tejelap. Bareh malik nikman, selapuna telang lueq rukun yang hilang. Tumakninah telang. Bareh bacaan dapun ndeqne keruan. Ya kan ya, lueq-lueqan teterawih mau useng doang. Nah, niki nggih. Oleh sebab itu, ya, sedang-sedang lagu dende kemara sisuq lalu sang, ya, lelah lalu nah dengar, ya, besuruh sini bebuka, sedang-sedanglah. Sedang-sedang. Nah, jelap lalu, tinggalkan. Nah, niki nggih, usahakan sedang-sedang si terawih. Sebab lamun ndeq naraq perubahan terus-menerus sampai entong jangel tengenu doang model ibadah te, rugi te idup. Nah, niki nggih, makanya anak bajang dedek mete si jelap no, teme tengkel dulu teh ngene laun. Bis berjelap ya tene, jangan. Karena ada si araq mau mi beribadah, maksud saya niki nggih, ketimbang useng doang dan segala macam. Nah, niki ya. Jadi nah, niki itu yang dianjurkan oleh para ulama kepada kita. Kalaupun misalnya, dengan banyaknya pelungguh samian bebuka, adikna lebih kuat kita beribadah, juga ndak masalah, itu bagus. Lagu lamun sabul tianta untuk jadi bantat te beribadah ja kurangin. Nah, niki nggih, sebab penyebab bantatnya batoan niki adalah karena terlalu kenyang. Nah, niki nggih. Lalu kadang kita kebiasaan te berbeda-beda, ada yang banyak makan tambah kuat bergairah beribadah, silakan, lebih bagus. Nah, niki nggih, lamun kira-kira menjadi lemah te dan berat te gawe ibadah, maka disunahkan untuk dikurangi. Nah, niki ya. Nah, begitu pun juga pada waktu sahur. Nah, waktu sahur. Nah, yang jelas, nama sebajantiang, tasahharu fa inna fis suhuri barakah. Ya, kalau bisa, ya, ures mangan sahur. Karena leq dalam mangan sahur niki ada keberkahan. Walaupun sekedi entah da ures, ndeq da ngadu nasi, yang penting apapun pelungguh samian pakai makan sahur, ndak masalah. Karena leq dalam sahur niki sudah ditaruh keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun tiang samian makan sahur ngadu aiq nyet, air putih, ndak masalah. Yang penting makan sahur, nah. Nah, kemudian juga nama sebajantia yang muliakan Allah, termasuk tingkatan yang ketiga daripada puasa dari umat Muhammad niki, saumul khas bil khas. Lebih khusus lagi dengan kekhususan. Jadi, ndeqne sekedar jaga tiane lengan mangan nginem dan nafsu syahwatne, ndeqne jaga anggota awakne. Nah, niki nggih lengan hal-hal si haram, si paling penting jagane lah atine. Nah, ini ya juga nama sebajantiang ati. Maka mulai lengan mangkin harus kita bersihkan atinte lengan penyakit-penyakitne. Nah, niki nggih, ndaq sampai masuk Ramadan masih penyakit niki. Itu bahaya. Ndeq naraq maknane. Bahkan menurut orang-orang tasawuf, lamun kanti masih araq takaburna, araq hasadna dalam atina, maka batal puasana. Bagi dengan tasawuf. Lamun ite kan syariat, sing batalang puasa jelas, mangan, nginem, dan berhubungan. Nah, niki nggih. Jarina yang paling penting, adeq sempurna ibadah tiang samian, luar dalemne harus terjaga. Zohir maupun batin lengan awak niki harus terjaga. Nah, niki nggih, adeqne sempurna ibadah puasa tiang samian sehingga diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki namus pelajaran tiang yang dimuliakan Allah. Nah, jarina, ya, mudah-mudahan tiang pelungguh samian sehat wal afiah, panjang umur, adeq temu bedait kance bulan suci Ramadan. Araq beketuan juluq siq bajang untuk puasa, silaq. Beketuan, ndeq masalah. Siq mele beketuan, silaq, puasa. Masalah puasa. Siq ndeqman tiang tutup. Ibu-ibu araq masih ndeqman kodok puasane? Wah, bueq. Alhamdulillah. Ha. Lamun ndeq araq, cukup nggih? Ya, alhamdulillah, berarti masyarakat pada paham. Teduq ndeqne semel atau teduq paham nih, dua kemungkinan ya. Teduq ndeqne semel beketuan atau teduq paham. Nah, niki dua kemungkinan. Jarina leq dalem ilmu nu ndeq tekanggo ilaq. Beketuan, wah, niki nggih beketuan. Jarina dengan siq bedengar mauq ilmu lengan peketuanan te. Nah, niki nggih. Nah, jarina leq selanjutnya silakan siq mele beketuan juga, ndak masalah beketuan, nah, niki nggih. Inaq mas pelajaran tiang yang dimuliakan Allah, sendeqman tetutup, silaq te bareng-bareng membersihkan diri leq hadapan Allah, sehingga pada saat hadirnya bulan suci Ramadan, kita sudah bersih baik zuhir maupun batin leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga semua ibadah kita diterima oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Semoga dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik kocet ataupun beleqne, sengaja ataupun tidak sengaja. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh samian diberkahi kesehatan dan umur te oleh Allah. Ala sabilin niyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.